Lalu pengawa ngaga langkar atur ngau ekosistem dagang kuasa serantau diperati jadi pun menjadi ke agenda grid kuasa ASEAN ti nyambung market kuasa antara menuanya. Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah projek kuasa besar ti diberjalai berguna ke cara berurun tinggal langkar dagang kuasa ngau nyaga market untuk ke setiap menua boleh pemaik ti sebaka ngau meruan. I think before we want to run, let us have the feel first and then establish your ecosystem. Because power is a commodity that be traded. And when you have the economics of it in place, then of course your execution will be easier. There will be understanding, common platform among the 10 ASEAN countries. Ia ni bara jakutnya lebuh Syekh Randau berjuluk Energy Transition and the ASEAN Power Grid Connecting Markets Securing Futures Seribai ASEAN Business and Investment Summit ABIS diatur di Palan Dagang Ngau Pemadang Antarabangsa Malaysia MITEC Kuala Lumpur kena hari Minggu. Berebak ngonya Datuk Petinggi Abang Zohari Nerang, cuan pemadu manah ti boleh ditunda dia tu ianya sistem dagang kuasa antara menua Nordic ngau Serakup Eropah EU ti mujur ngada ke saham kuasa ngau rega kuasa spot ti tegap ngau lurus. Aku ia Sarawak dia tu benuang ngadu baru tusun pemasak empat hub kuasa besar ianya kuasa ulih dikena baru, hidrogen, gas serta nangkap ngena enggau nyimpan karbon CCUS. Nyak kuya dikena numbuh ke ekosistem kuasa serap sebedau nyingkang ngagai tikas dagang kuasa bak renggat serantau. Panel randau nya datai Ritual Pegawai Eksekutif Kuasa Nasional Berhad TNB Datuk Insinyur Megat Jalaluddin Megat Hassan, Tuan Direktur Upis Asia Tenggara Bank Pemansang Asia ADB Winfred Wickland engau Mandal Presiden Grup Industri Kuasa Nasional Vietnam Petro Vietnam Lee Man Chuong engau Tuan Eksekutif Palan Kuasa ASEAN Datuk Insinyur Teknologi Abdul Razif Daud jadi pematak randau. Jadi pelasar ekonomi ni tahun di rantau tu ABIS 2025 ngempuruk bala tuai perintah ngau industri ari serata ASEAN ngambil berandau ke kerjasama serantau bak pengawal merana puku kuasa gadung transformation digital serta integration ekonomi serius ngau juluk komuniti ekonomi ASEAN Manggai tahun 2035. Sama datai sampai Menteri Kuasa dengan pemberuan Rampak Benua Sarawak Dato' Dr. Hazlan Abang Hipni, Sapit Menteri Teliti Sarawak Energy ngau Petros Dato' Ibrahim Baki, ngau Sapit Sekretari Perintah Sarawak Perambu Ekonomi ngau Pemansang Dato' Sri Dr. Muhammad Abdullah Zaidil.